Pnawn da bawb. Dwi'n oedi ryw chydig i wneud yn siŵr fod pawb yn cyrraedd y stafell rithiol yn iawn a fod sain pawb yn gweithio a bod chi'n yn gweld ni. O'n i'n mynd i ddweud y gweld ni'n tri, ond mae Megan Hynter Drian yn cael problemau hefo'r camera ar hyn o bryd. Felly dyna yn esgus ni reit ar y cychwyn pan bod ni'n hwyr yn cychwyn. Ymddiheuriadau, problemau technolegol ar y cychwyn fel yma. A dyma ni, dwi'n meddwl fod pawb yn y stafell. Felly diolch o galon i chi bawb am ymuno hefo ni dros ginio. Mae'n braf iawn gweld yr blychau bach yn cynrychioli eich enwau chi o'n mlaen yn fama. A gair bach falle am hynna, mae Teams webinar yn eitha newydd i ni. Da ni dal yn arbrofi, ond dwi'n dallt bod chi'n gallu newid ambell setting ar eich Teams eich hun. Os ydych chi eisiau newid be ydych chi weld ar y sgrin, os ydych chi eisiau gweld Iestyn, Megan a finne ar y sgrin. Felly croeso i chi chwarae gwmpas efo settings Teams a dod i nabod y system. Dwi'n gwybod hefyd fod yr cwestiwn ag ateb ar agor, felly dwi'n siŵr y dowch chi at hynny nes ymlaen, ond rhag ofn i fi anghofio sôn, gnewch yn fawr o'r defnydd cwestiwn ag ateb i yrru'ch cwestiynau draw at Iestyn a Megan. Felly, na i roi drwy gyflwyniad bach cyn cychwyn holi yn gwesteion ni pnawn 'ma. Felly, sesiwn ydy hon sy'n cael ei threfnu gan Llenyddiaeth Cymru, a dwi draw yng nghanolfan Tŷ Newydd ar hyn o bryd. Dwi'n gobeithio bod pawb yn y gynulleidfa wedi cael cyfle i ddod i Tŷ Newydd, ac os nad, dewch draw ato ni. Ac mae'n berthnasol iawn bod fi'n siarad am Tŷ Newydd, achos da ni wedi trefnu'r sesiwn yma pnawn 'ma fel gwaddol, os liciwch chi, i gwrs olwen. A mae cwrs olwen yn gwrs da ni'n trefnu bob blwyddyn i bobl ifanc sydd yn sgwennu ac yn dod yn fuddugol yn rhai o gystadlaethau llenyddol Steddfod yr Urdd. Mae'r cwrs yn bodoli ers oddeutu 20 mlynedd a nifer awduron sydd yn awduron uchel iawn i'w bryd drwy gyfrwng y Gymraeg bellach wedi dod drwy gwrs olwen. Felly mae'n braf gael parhau mewn ffordd efo bwrlwm o gwrs ac agor cil y drws i fwy o gynulleidfa i ddod i weld be da ni'n neud draw yn Llenyddiaeth Cymru. Mae'r sgwrs yma hefyd yn un o nifer da ni yn i'w cynnal ar-lein. Da ni wrthi ar hyn o bryd wrthi'n datblygu rhaglen sydd gobeithio yn mynd i roi arweiniad i lot o awduron yng Nghymru ar sut i ddatblygu'n greadigol, ond sut hefyd i ddatblygu i'w gyrfaoedd fel awduron. Felly cadwch lygad ofalus ar yn gwefannau ni a'n llwyfannau cyfryngau cymdeithasol hefyd am fwy o wybodaeth am sesiynau pellach. Reit, dwi'n ymweld rwy'n efo'i gamera ymlaen. Gadwch mi wneud yn siŵr bod pob dim yn iawn yma cyn bwrw i holi cwestiynau. Dyma ni, Megan, di llwyddo gael ei chamera i weithio. Dwi'n mor falch, Megan. Mae'n neis iawn gweld y wyneb di. Felly, nhw'n ni neidio sydd i fewn felly atoch chi. Dydw i'n mynd i gychwyn hefo cyflwyniad fel sy'n arferol hefo sesiynau'r fath, achos dyna beth ydy'r sesiwn yma. Cyflwyniad i chi, eich gyrfaoedd chi, ac i'ch gweithio chi fel awduron. Felly, na i gychwyn efo ti, Iestyn. Ti wedi cael chydig bach mwy o amser i anadlu gan bod y dechnoleg di wedi bod yn gweithio. Ga i ofyn cwestiwn i ti? Mae'n eitha penagored, ond Sonia wrtha ni, sut nes di gychwyn sgwennu creadigol? Diolch fawr Lisa. Braf iawn bod yma. Ac ie, sut nes i ddechrau sgwennu? Dwi'n cofio amser lle nad o'n i'n mynd sgwennu dim byd, felly ges i fy magu ar enw di Gymraeg, felly nes i ddechrau sgwennu yn Saesneg. Ac ie, cyn gyntaf ac o'n i'n darllen, dwi'n meddwl o'n i'n sgwennu. Felly o'n i'n darllen lot o lyfrau o oed ifanc ac wedyn yn trio efelychu hynny am ni. Oedd gen i gariad mawr at lyfrau, doedd na ddim teledu yn y cartref pan o'n i'n tyfu fyny, felly llyfrau oedd y prif adloniant mewn difri. A wedyn, ie, dwi'n cofio sort of sefydlu gwasg pan o'n i tua 6 neu 7 oed ac yn fel creu y llyfrau bach yma allan o bapur a be bynnag wrth law. Dwi'n siŵr bod rei o heiniau dal gennau'n rhywle. Ond llyfrau, ie, ryw straeon amaethyddol o falle oedden nhw, achos o'n i'n cael y magu ar fferm wrth gwrs, felly gennau ryw gast enfawr o gymeriadau oedd yn dod i fewn ac allan o'r straeon yma. Ac ie, jyst mynd a dod pobl mewn cymuned amaethyddol
lot o bethau yn diddori fi ar y pryd, bethau o tractors efo lle ni. So ie, sgwennu'n Saesneg i ddechrau, achos na dyna ni darllen, a dyna ni ddall, a wedyn wrth gwrs, ges i addysg gyfrwng Cymraeg, munud o'n i'n mynd i'r ysgol. A ie, am o'n i dechrau sgwennu yn Gymraeg adag o'n i'n mynd i'r ysgol, ond swn i'n dweud am gyfnod hir, o'n i'n lot fwy hyderus yn sgwennu'n Saesneg, a wedyn drwy y system addysg ac athrawon brwdfrydig, ysbrydoledig, deud y gwir, nes i dod at sgwennu yn Gymraeg o ddifri. Ac erbyn hyn, mae'n gallu teimlo chwithig sgwennu Saesneg. Felly dwi wedi dod rhyw gylch cyflawn. Ond ie, dechrau allan yn cyhoeddi llyfrau bach drwy fy ngwasg bach fy hun yn ystafell wely. Ac erbyn hyn dwi'n gyhoeddwr hefyd, felly mae hynny'n beth braf. Ond ar y ddiddordeb di cydio yn gynnar iawn am hynny. Dyna fo, ti di dwy'n yn llinell i mewn ffordd am bod ti'n gyhoeddwr. A nawn ni siarad mwy nes ymlaen am wasg y stamp a sut oedd honno i fod. Ond hyfryd clywed fod y freuddwyd honno a'r ysgogiad wedi cychwyn o oed ifanc iawn, ynde. Diolch i ti am rannu hynna efo ni, Iestyn. A tybed, oes na rei o'r straeon amdan byd ffermio drwy gwrwng y Saesneg gan yr Iestyn ifanc wedi goroesi. Falle nawn ni holi ti nes ymlaen, so ni wrth y modd yn ei darllen nhw. Ond o'n i draw at Megan, os ydy'r technoleg yn gweithio, Megan. Felly, Ieri, cwestiwn i ti, so ni wedi ddordeb mawr gwybod sut nes ti gychwyn sgwennu creadigol, oedd y teithiau'n ifanc iawn, fi oedd yr ysgogiadau rheini y catalydd mewn ffordd, draw at y ti. Ie, o gyntaf dwi eisiau ymddiheuro yn ofnadwy am fod yn hwyr. Sa chi'n meddwl ar ôl 5 mlynedd sy'n wedi arfer efo pethau rhithiol yma, ond na, dwi heb, so dwi'n really sorry. Ie, tebyg iawn i chdi, actually, Iestyn, nes i ddechrau'n rili ifanc, ond dwi ddim yn sgwennu am ffermio fel y cyfryw, ond mwy am anifeiliaid a falle rili oedd y straeon cyntaf. Fatha ci hudolus oedd yn gallu troi lindisyn i fewn i goedan a pethau felly, un o'r straeon cynnar eisiau sgwennu, un o'r clasuron. Ond ie, na, dwi'n cofio pryd nes i ddechrau sgwennu chwaith, rili. Dwi'n meddwl yr cariad tuag at darllen bosib nath sbarduno hynna. Ond ie, dwi wastad wedi bod eisiau creu, eisiau deud straeon, eisiau defnyddio'r dychymyg. Ac ie, drwy gydol yn plentyndod cynnar i, o'n i'n sgwennu fatha pennod newydd o nofel bob wsos. So ni'n dechrau sgwennu rhyw stori, wedyn diflasu, wedyn sgwennu rhywbeth arall. A mae yna bentyra o benodau cychwynnol nofela dal yn hyn am y dad adra. Chwarae teg gyda nhw. Ond a wedyn yn 20 nes i jyst barddoni chydig bach, achos diffyg amser, rili. A wedyn pan o'n i'n 20 hwyr, nes i ddechrau dioddau problemau iechyd meddwl ac o'n i'n teimlo'n rili unig yn be o'n i'n brofi, achos nes i'n cael diagnosis o'n byd tan o'n i'n 19, so o'n i'n teimlo'n rili ynysig ac dyna pryd nes i droi at nofela eto ac dechrau sgwennu Til yr Awyr, nofel gyntaf fi. Achos jyst sgwennu am y 2 gymeriad ma oedd efo'r profiadau, efo problemau iechyd meddwl, o'n i'n gallu uniaethu efo'n ddwfn iawn, ac o'n i rioed i darllen un byd arall efo cymeriadau, o'n i'n gallu uniaethu efo yn yr un ffordd. Ond hefyd ran yr iaith hefyd, pan o'n i'n tyfu fyny, mae'n gwylydd gen i ddeud mewn gwirionedd, ond o'n i'n mynd darllen lot o lyfrau Cymraeg o gwbl, achos o'n i jyst methu uniaethu efo'r iaith. O'n i eisiau darllen llyfrau oedd efo'r iaith, y dyfodiaeth o English, o'n i'n siarad efo ffrindiau fi ar iard yr ysgol Dyffryn Nanlla, ac oedd hynna'n byd felly, ac oedd hynna'n, achos bod yr iaith Gymraeg mor wahanol yn llafar ac yn ysgrifenedig, dwi'n meddwl bod mae'n gallu bod yn her, dwi'n meddwl, sgwennu lleisiau cymeriadau mewn nofelau Cymraeg sydd yn lleisiau byw mewn gwirionedd. Felly, o'n i'n ysu i gael y llais o'n i'n gallu uniaethu fo. Dwi'n meddwl, oedd hwnna'n un o'r pethau nath ysgogi fi ddechrau sgwennu mewn gwirionedd hefyd. Mae'n ddifur clywed ti'n cyffwrdd fanna ynglyn â pam falle fod yr iaith Gymraeg yn wahanol i'r Saesneg yng nghyd-destun cyweiriau iaith ynde, a fod falle'r iaith ysgrifenedig yn y Gymraeg yn gallu bod yn orffurfiol ar y adegau. Mae'n her ac yn bron iawn yn bwnc llosg yn dydi, da ni'n trafod hyn fel awduron, fel cymdeithas ers blynyddoedd.
A nes di wirioneddol torri tir newydd hefo dy nofel Tu hwnt i'r awyr yn y cyd-destun yna, do. Sut ymateb wyt ti wedi gael? Dwi'n neidio chydig bach yn fama. O'n i yn awyddus iawn i glywed chydig bach mwy am y datblygiad, ti'n gwybod, ond mi ddoi nôl y tynnu, achos da ni'n... Mae'n hyfryd clywed amdan y nofel gyntaf, felly, ie, sut ymateb wyt ti wedi gael gan ddarllenwyr i'r nofel ac i'r ffaith bod ti wedi gwneud rhywbeth chydig bach yn wahanol hefo hi? Ie, dwi wedi bod yn... Ie, dwi'n mor ddiolchgar am yr holl ymateb dwi wedi gael. Ie, gysi gymaint... Dwi'n methu cyfrir fatha'r negeseuon nes i gael, fatha'r gan bobl oedd yn dweud bod nhw'n gallu nid yn unig uniaethu efo profiadau'r cymeriadau, ond hefyd efo yr iaith, a fatha lot o bobl yn dweud, o, swn i'n licio cael llyfr fel un pan o'n i'n yn fy arddegau efo'r iaith o'n i'n gallu uniaethu efo pobl y gogledd lle. Felly bod nhw'n reit dipyn o her i bobl o'r de ddarllen llais un o'r cymeriadau, ond dwi jyst mor ddiolchgar bod pobl wedi gallu cysylltu efo'r cymeriadau'r iaith yn yr un ffordd a nes i, achos un o'r darna gorau o gyngor dwi wedi cael fel awdur ydi sgwennu'r llyfr sa chdi'n licio darllen, a dyna be o'n i'n trio wneud efo Tu ôl i'r awyr, oedd sgwennu'r llyfr o'n i'n ysu i gael darllen yn Gymraeg, ond yn lwcus i fi o pobl eraill eisiau darllen llyfr tebyg hefyd, felly na, dwi'n ofnadwy o ddiolchgar ac yn ffodus iawn bod pobl wedi cymryd at y llyfr a'r cymeriadau a'r arddull hefyd. Da, a'r gynulleidfa wrth gwrs wrth i bod dda, i'r fath raddau bod ti wedi ennill gwobr llyfr y flwyddyn hefo'r nofel yn do, a gwneud hynny, ac o ti'n ifanc iawn yn gwneud hynny yn dod, ac yn andros o gamp, ac yn un dyn ni'n falch iawn ohoni ar dy ran di. Felly ie, llongyfarchiadau mawr am hynny. A cyn i mi droi yn ôl at Iestyn, be ma ennill gwobr fawr fel yn olygu i awdur ac i yrfa awdur? Ie, eto, mae jyst, dwi jyst mor ddiolchgar am yr cyfleoedd yna ac am, mae'n rhoi platfform anhygoel i awdur. Dwi wedi cael gymaint o gyfleoedd yn codi o ennill gwobr llyfr y flwyddyn, ac mae'n jyst yn anrhydedd anhygoel. O'n i jyst ddim yn disgwyl o gwbl. A mae'n bwysig rhoi platfform i lyfrau Cymraeg. Da ni mor lwcus bod gynnon ni Lenyddiaeth Cymru a'r Cyngor Llyfrau efo Gobra Tir yn ôl hefyd, bod ni yn rhoi clod i lyfrau Cymraeg, yn enwedig mewn iaith leiafrifol. Mae mor bwysig bod ni yn dathlu yr cyfoeth anhygoel o lenyddiaeth sydd gynnon ni. Felly da jyst yn anrhydydd arbennig cael bod yn rhan o hynny a cael clod yng nghanol yr holl lyfrau anhygoel sydd gynnon ni yng Nghymru. So dylwn ni fod yn falch iawn o beth gynnon ni mae'r gobra wir yn bwysig, dwi'n meddwl, yn enwedig am bod ni efo iaith leiafrifol, sicr. Ie, a diolch i ti am sôn am Wobren Tir yn ôl hefyd, y Gwobra'r Cyngor Llyfrau, mae rhain i'r un mor bwysig ac yn canolbwyntio benodol ar lenyddiaeth plant, sef rhywbeth ti'n neud lot ohono fo. Ond mi ddoi nôl at ti, Megan. Ti Iestyn efo cwestiwn mewn ffordd sy'n deillio efo be oedd Megan yn sôn amdano fo, Iestyn. Sef i bod ti wedi sgwennu llyfr y bysa hi wedi mwynhau ddarllen yn blentyn, neu'n berson ifanc. Ac o'n i'n meddwl yn syth fan'na ynglyn â cyfres y 5 oedd y ti'n ymwneud â hi, sef cyfres o 5 o lyfrau, mi oedd Megan wrth gwrs yn ymwneud â hi, 5 o lyfrau i bobl ifanc, i gyd o bersbectif cymeriadau sy'n cael i'w gynrychioli mewn cymdeithas mewn ffordd. Ac ti eisiau siarad chydig bach am hynna, Iestyn, neu mae croeso ti siarad am rhai o dy weithiau eraill mewn ffordd? Ydy beido Megan ynglyn â sgwennu rhywbeth iddi hi yn y gorffennol yn taro tant efo titha? Ydy'n bendant, a dwi'n meddwl, mae'r 5, wrth gwrs, oedd hwnna'n brosiect arbennig iawn i fod yn rhan ohono fo, ac mae o ar fi'n dod allan mewn cyfieithiad Saesneg eleni, sydd yn beth cyffroes hefyd, lle bod y peth yn byw ymlaen mewn ffurfiau gwahanol. Ond, fel ti'n dweud, yr system neu'r ffordd o weithio gath i ddatblygu efo'r prosiect yna oedd bod 5 awdur ifanc, ond ifanc oedd wedi dechrau ar ei gyrfaoedd, felly ni, fi a Megan ac y lleill, felly yn cael ei paru hefo cyd-awdur ifanc, felly ella rwy'n oedd hefo breuddwyd o fod yn awdur neu be bynnag, ond oedd hefyd hefo un o'r nodweddion oedden ni allan teimlo yn brin mewn llenyddiaeth Gymraeg i bobl ifanc, felly ges i
anrhydedd o gael ymharu efo Leo Drayton, awdur ifanc traws sydd wedi mynd ymlaen i wneud gymaint o bethau gwych ers gweithio ar y 5, felly. A ia, am o'n i'n be'n i ffeindio efo hwnna, mae'r peth na o sgwennu beth i'n wybod yn berthnasol. Dwi'n meddwl oherwydd oedden ni'n awduron eitha ifanc yn hynny, doedd yr setting yna o fod mewn ysgol uwchradd oherwydd mae'r 5 gyfrol yn digwydd ar draws un flwyddyn ysgol mewn ysgol uwchradd, ysgol gyfun llwyd, sydd mor ddiflas a'i enw. A felly doedd y byd yna ddim yn bell i ffwrdd ohono ni. Da ni'n nghanol yn hygeinia, felly da ni ddim wedi anghofio'n llwyr sydd beth ydy hynny. A be o'n i'n ffeindio, bod ni'n gweu y profiad yma oedd yn rhywbeth diarth i fewn, oedd mewn difri oedd ni'n sgwennu lot am, neu i fi'n bersonol, ni'n sgwennu lot amdano yn ieuenctid yn hun am fod yn berson ifanc, chydig bach yn wahanol mewn ysgol, ella'n cael ei pigo arnyn nhw, ella'n resymau gwahanol, just pethau awkward na sy'n digwydd pan ti'n roed yna yn yr ysgol, y disgyn mewn cariad, y ffrio, y stwff yna, oedd hwnna i gyd yn eitha croew ac yn fy mhrofiad i. Ac felly, ia, i ryw raddau, mi o'n i'n gwneud hynny, o'n i'n tynnu lot ar y profiad yn hun. Doedd o ddim y fater o gymryd profiad rwy'n arall yn llwyr a sgwennu rhywbeth. Oedd gwbl tu allan i fy nghylch profiad i. Ac wrth gwrs, efo Robin yn benodol, felly mae Robin yn ferch draws. Ond fel cymeriad sydd yn ferch draws, mae gan Robin lot o brofiad o'r gofodau gwrywaidd o fewn yr ysgol uwchradd, felly, oherwydd mae Robin yn dod allan yn ystod cyfnod y nofel. Felly, o'n i'n gallu sgwennu lot am y profiad yna, yr persbectif yna, a tynnu ar bethau o'n i'n wybod. Ond oedd y sgwennu yna mewn partneriaeth, oedd y wir yn rhywbeth arbennig iawn. Yn aml iawn, da ni'n sgwennu ar y pen yn hunain, wrth gwrs, da ni'n trio cael ymlaen i'r wal heb llawer o help o'r tu allan. Tra oedd hwnna nid yn unig y bartneriaeth rhwng fi a Leo, ond hefyd Elgan Rhys oedd yn cydlynu'r holl beth, ond yr 8 o awduron a chyd awduron eraill hefyd oedd i gyd yn gweithio ar nofela ar yr un pryd, ac felly oedden ni'n trio cael yr stori mae gyd yn rhywbeth cydlynus oedd yn gweithio rhwng y cymeriadau i gyd. Felly, ia, na, dwi wrth y modd efo beth sydd wedi digwydd efo'r 5 sydd nath hwnna droi allan. A ia, dwi'n gobeithio, wel, wrth reswm mae'r cyfieithiad ma'n dod allan, ond dwi'n gobeithio rhyw ddydd y cawn ni ail ymweld efo'r byd yna mewn ffyrdd gwahanol hefyd. Ond ia, yn bendant, mae yna dos mawr o sgwennu beth ti'n wybod yn fanna hefyd, bod ni allan ymdrin a themau oedd ychydig yn fwy diarth i ni mewn mannau. Oedd o'n brosiect cwbl arloesol, dwi wrth y modd yn clywed fod yna gyfieithiad ar ei ffordd ac gan obeithio geithio gymaint o dderbyniad neu dderbyniad yr un mor gynnes teg an gynulleidfa sydd yn darllen nhw drwy gyfrwng y Saesneg yn def. Fydd o'n braf iawn gweld y gyfres yn cael ail-wynt. Mae'n haeddu hynny yn sicr. Ond falle o'n i ar ôl yr elfen yna, ti'n siarad amdan y rhwydwaith, achos mae sgwennu'n rhywbeth unig iawn yn dydy. A gobeithio bod fi ddim yn hyd deud hyn Iestyn, mi wyt ti ar hyn o bryd yn eistedd mewn stiwdio, wyt ti yn ei rannu hefo artist ac awdur arall yn dweud. Felly mae'n yr elfen fanna falle o chi'n gwneud rhywbeth ynglyn â eisiau cael eich amgylchynu gan bobl greadigol eraill, achos fel arall mae y broses o sgwennu'n gallu bod yn unig. Alli di feddwl yn ôl falle eto i dy ddatblygiad di fel awdur ifanc o fod mewn rhwydweithiau tebyg, boed hynny mewn sgwad sgwennu neu ar gyrsiau neu fel rhan o griw oedd yn gwneud yn dda yn Steddfod yr Urdd sydd wedi bod yn hanfodol yn dy ddatblygiad di fel awdur. Ia, nes di grybwyll sgwadio sgwennu fanna, ges i fod yn aelod o sgwad sgwennu Gwynedd, dwi'n meddwl hynna o tua blwyddyn 5, blwyddyn 6 yn yr ysgol gynradd. Oedd hwnna'n brosiect gwych ac jyst yn gyfla, am yn i'r cyfla cyntaf i chdi sylweddoli bod chdi ddim yn gwneud y peth mewn ffordd hollol ynysig a bod yna bobl ifanc eraill, blant eraill ar y bryd yn diddori yn yr un pethau. Ia, oedd hwnna'n gret, oedd hwnna jyst yn gyfle i gael cydweithio efo awduron o bob math. Dwi'n cofio ni'n sgwennu nofel gyfer cyd efo Meinir P.S. Jones er enghraifft, pan o'n i tua blwyddyn 7, dwi'n siŵr, nofel dirgelwch wedi seilio ar Ynys Enlli, oedd jyst yn brofiad gret.
Ac mewn ffordd ddigon tebyg y 5 pan o'n i oedd pawb yn cyfrannu rhan i'r nofel, felly oedd y nofel yn mynd i bob math o gyfriadau annisgwyl. Dwi hefyd yn cofio beirdd plant Cymru'n dod i fewn i'r ysgol, ysgol gynradd, wel ag uwchradd am hynny, a just dysgu gan bobl felly, dod i wybod am y bobl yma oedd yn mynd rownd yn sgwennu ac yn perfformio gwaith. Dwi'n cofio sgwennu efo Myrddin ap Dafydd yn ysgol Bedrycha cam brotest, achos ar y pryd oedd yr ysgol ym Mhenllycha, oedd cyflwr yr adeiladau yn ddifrifol wael. Ac oedd angen dymchwel rhan yr ysgol a chreu estyniad, felly am o'n i oedd Cyngor Sir yn llusgo traed neu rhywbeth, ac penderfynwyd gael y plant i sgwennu cam brotest, a dwi jyst yn cofio yna parodi ar Trons dy Dad oedd o, ac mae ysgol y wlad efo twll yn ei chanol oedd y sort of yr refrain yng nghanol y gerdd. So mae pethau fel rili aros efo chdi. Gweld awduron wrth i gwaith ac jyst yn dod i fewn ac yn ysbrydoli chdi mewn ffordd wahanol, lle. Bod athrawon wrth reswm yn gwneud gwaith arbennig o dda hefyd, lle. Wedyn, athrawon, fel, o'n i'n ffodus iawn o fy athrawon Cymraeg, ac am o'n i fy athrawon Cymraeg i'r roth nath fy agor i'r byd eisteddfodol, oherwydd dod o gefndir di-Gymraeg, o'n i falle ddim wedi fy ffrwytho o oedran cynnar efo be oedd Eisteddfod a'r hyn o disgwyl rwy'n neud. Ac oedd athrawon Cymraeg ni jyst yn gyrru gwaith sgwennu ni fewn eisteddfodau lleol a felly heb yn ei wybod, a wedyn oedden ni'n dechrau cael chydig o lwyddiant. Ac o hwnna eto'n ffordd, ti'n cael blas ar hynna dweud am hynny. Ond dipyn i beth mae hynna'n mynd o'r eisteddfodau lleol i Eisteddfod yr Urdd a felly. A ar hyd y ffordd ti'n cyfarfod pobl sy'n dod i ryw gylch. A mae hynna'n dod yn ôl at cwrs olwen, oedd ti'n sôn amdano fo'r dechrau, cos dyna pam da ni yma heddiw mewn ffordd. Oedd cyrsiau olwen i'r rhai sydd yma sydd ddim wedi bod ar gwrs olwen, oedd rheswm cwrs ar gyfer y rhai sydd wedi dod i'r safleoedd uchaf yng prif gystadlaethau llenyddol yr Urdd, felly'r medal drama goron ar gadar, ac yn 2014, dwi'n meddwl, so o'n i tua 15 oed, dwi'n sy'n ail am y goron yn yr Urdd, a nath hynna dechrau cyfnod lle o'n i'n ddigon ffodus o fod yn dod i gwrs olwen am bob blwyddyn am gyfnod o 5 neu 6 mlynedd, dwi'n meddwl. Ac yn fan'na nes i ffeindio am hobl, dwi'n meddwl, a heini di'r gymuned o sgwenwyr sydd dal yn hwmpas i erbyn hyn. Dwi'n meddwl bod sgwennu a ffeindio dy ffrindiau di sy'n sgwennu yn beth eithriadol o bwysig, a mae di arwain i gymaint o lefydd i fi, ella'n fwyaf amlwg, sefydlu cylchgron y stamp, achoriadau'r stamp, ond mewn gymaint o ffyrdd eraill hefyd. Mae oedi fan'na, a wedyn... Ie, o'n i'n mynd i ddeud, paid yn mynd i gychwyn siarad am y stamp, achos mae hwnna'n sgwrs arall eto, mi ddewn ni ati yn y man, ond mae mor braf i fi glywed effaith cwrs olwen a wedi clywed gan lot o awduron tebyg, ond dim cwrs olwen yn unig yn sicr nag ydy'r man lle mae awduron yn dod i gwrdd â'i gilydd, achos rhywbeth falle, sy'n ni'n mynd i siarad efo ti amdano fo, Megan, ydy y pontio amlwg lle diweddar o beth dwi wedi weld sy'n digwydd rhwng cymunedau sy'n sgwennu yn y Gymraeg a'r Saesneg yng Nghymru. A mae o'n datblygiad hynod gyffrous, a ti wedi bod yn ymwneud lot yn ddiweddar hefo blodau gerddi fel golygydd, fel cyfrannydd. Tybed ti yn siarad ynglyn â'r rhai o'r blodau gerddi rheini, gei di gychwyn efo'r un diwedd aras lici di, tu hwnt, ie, beyond, sef blodau gerdd o sgwennu gan awduron anabal. Sonia, chydig bach am y blodau gerddi yna, sut ddothon nhw i fod a sut nes di ymwneud efo'r golygyddion eraill? Ie, wrth gwrs, ac oedd hi'n ffodus iawn fel Iestyn un o gyfranwyr tu hwnt hefyd, yn ffodus iawn yn hynny. Nes i, so, yr golygyddion eraill beyond tu hwnt ydy y bardd Bethany Handley, bardd yr awdur, ag Sioned Erin Hughes, awdur enillodd fedalryddiaeth cwpl blynyddoedd yn ôl, wrth gwrs. Felly, oedd o'n fraint anhygoel cael gweithio efo'r ddwy ohonyn nhw. Dwi'n ffrindiau da iawn efo'r ddwy. Dwi wedi bod yn ffrindiau da fo Beth ers y brifysgol, a nath ni ddechrau gweithio ar y prosiect yma mewn gwirionedd nôl tua 2022, pan oedden ni'n blwyddyn ola yn brifysgol.
Achos, gafon ni grant gan Lynyddiaeth Cymru i gynnal gweithdai yn hyn newydd ar gyfer awduron Cymraeg anabl. Ac nath y syniad ar gyfer y flodeugerdd flaguro allan o'r profiad hwnnw, achos nath ni sylweddoli bod na fwlch mawr yn y traddodiad llenyddol yng Nghymru a thu hwnt. Bod na jyst dim cynrychiolaeth o leisiau o'r gymuned yn abal, ac bod na alw mawr yn y gymuned i gael yn lleisiau ni allan, ac ac rhoi'r lleisiau hynny i lawr yn gadarn yn y tir llenyddol lle. Felly, nath ni gysylltu efo Lucent Dreaming, efo Janet sydd yn rhedeg y wasg honno. Mae'n wasg arbennig, gwasg fach ond ffantastig. Ac yn ffodus iawn, nath Janet lwyddo cael grant i ni, ac fuon ni'n gweithio yn galad yn trio cael cyfrannwyr, sawl galwad i mynd allan, a wedyn rhyw flwyddyn a hanner yn ôl, oedd Beth ac Erin a finna ar gwrs Cynrychioli Cymru am flwyddyn, so cynllun datblygu gyrfa a awduron, ac sydd hefyd yn gyfle arbennig gan Lynyddiaeth Cymru. Ac yn fanna, nath ni gyfarfod Sioned Erin Hughes, ac dod yn ffrindiau da fo hi'n syth bin, ac nath ni dynnu hi mlaen i weithio prosiect, ac yn ffodus iawn oedd hi yn awyddus iawn i gydweithio efo ni i gydolygu y flodeugerdd, achos mae golygu flodeugerdd yn lot fwy o waith nag o beth a fi wedi disgwyl, a dwi'n siŵr bod chdi'n ymwybodol iawn hefyd, Iestyn. Felly, oedd hi'n ffodus iawn bod Erin wedi ymuno efo ni. Ac lot fwy o waith na'r disgwyl, ond gafon ni lot o geisiadau'n dod i fewn i gyhoeddi, lot o bobl wedi ddod i gyhoeddi gwaith, ac mae'r ymateb da ni wedi cael yn barod o pobl yn, mae'n anhygoel mewn gwirionedd y negeseuon da ni wedi cael yn barod gan bobl sy'n rhan gymuned yn abal sydd wedi darllen y llyfr, neu pobl sydd wedi cael eu gwaith yn cael ei gyhoeddi yn y llyfr, sy'n deud gymaint mae'r llyfr yn olygu iddyn nhw, mae'n jyst yn neud iddyn nhw deimlo'n llai unig ac ynysig, ac mae hynny werth y byd go iawn, felly mae wedi bod yn brofiad arbennig. Bendant. Mae'n llogyfarchiadau mawr i chi'n da, a mae'n gyfrol ofnadwy o bwysig. Mae lot o'r awduron sydd rhwng ei chloriau hi falle'n cyhoeddi am y tro cyntaf hefyd yn da, ac mae hwn yn mynd i fod yn gam mewn ffordd iddyn nhw dod i mewn i'r byd cyhoeddi. Mae cael dy enw allan yn y byd y cyhoeddi yn rhywbeth mor bwysig. Mae o'n rhoi credwyedd i rywun. Mae o yn cael dy waith creadigol di dandrwy'n gymaint yn dydi o ddarllenwyr, ac gobeithio fydd o yn gychwyn ar yrfa lywyrchus i lot fawr o'r cyfrannwyr. Felly, diolch o galon am hynny mewn ffordd, de. O ti siarad amdan wasg fan'na, a mae Iestyn eisoes wedi dweud y gair stamp, felly falle ddylswn ni ddod â'r stamp mewn i'r sgwrs. Felly Iestyn, o ti'n siarad fan'na ynglyn â cwrdd ag ambell i berson ar gwrs olwen ath ymlaen wedyn i sefydlu gwasg y stamp. Felly na'i'n deud lot mwy am hynny. Draw at ti, deud wrthon ni be ydy cyhoeddiadau'r stamp a be oedd y meddylfryd neu'r syniad tu ôl i sefydlu y stamp. Ti ar mute ar hyn o bryd. Diolch. Na i fynd yn ôl ella cwpl o flynyddoedd cyn sefydlu'r stamp i ddechrau, achos dwi'n meddwl un o'r penderfyniadau mawr nes i yn y mywyd oedd penderfynu peidio mynd i wneud y cwrs prifysgol o'n i'n mynd i wneud a mynd i astudio'r Gymraeg yn lle hynny. O'n i'n bwriadu mynd i wneud cwrs rheolaeth tir, sort of ryw linyn ymestyn yn ôl i'r llyfrau bach na am ffarmio am o'n i. Ond wbeth ddigwyddodd yn ystod 2014-2015 ffordd na ar ôl, ella cael chydig o lwyddiant yn yr urdd, nes i gael cyhoeddi stori fer yng Nghylchgrawn Tu Chwith, yn y rhifyn ola un Cylchgrawn Tu Chwith, rhifyn 40 yn 2014, a wedyn flwyddyn ganlynol yn ystod o genedlaethol Meifod 2015, ges i fod yn fardd preswyl ar ran y neuadd,
sef gwefan sgwennu credigol oedd yn cael ei redeg gan Siamel Angell Dafydd ac Angharad Elen oedd ar y pryd yn olygyddion Iestyn, oedd yn gylchgrawn llenyddol arall. A nath y ddwy gyhoeddiad yna, tu chwith a Iestyn dod i ben o fewn tua blwyddyn a hanner flynedd i'w gilydd. Felly o'n i newydd ddechrau cyhoeddi gwaith, newydd ddechrau cael blas ar sut beth oedd cael gwaith mewn print a cymryd rhan mewn digwyddiadau, barddoni ar alw fel bardd preswyl y neuadd, a wedyn dyna'r ddau gyhoeddiad yna'n dod i ben yn eitha agos at ei gilydd felly. O fod wedi cael mwy o flas ar sgwennu ac yn benodol y profiad yna o fod yn fardd preswyl, nes i wneud y penderfyniad yna i newid yng nghwrs prifysgol ac wedyn yn Aberystwyth o'n i yn 2016 pan nes i fynd ar gwrs olwen yn yr Hydref y flwyddyn honno. A o'n i'n nabod rhai pobl o gyrsiau blaenorol, dod i nabod rhai pobl ar newydd, ond nath na griw bach ohono ni, Grug Muse, Clear Titus, Miriam Elin Jones a finna, rhywle am herfeddion y nos ar ôl bod yn galaru am y cyfleoedd mae wedi mynd mewn ffordd ar ôl tu chwith Iestyn yn neuadd, oedd yn teimlo fatha bod yna rhyw fwlch wedi agor jyst ar y pwynt lle oeddwn ni allan dechrau cyhoeddi'n gwaith. Oeddwn ni hefyd yn rwystredig ella am rhai o'r platfformau eraill oedd yn bodoli ar y pryd, yn teimlo fatha bod ella dod na ddim lle i bobl oedd yn sgwennu o gefndiroedd penodol, neu'n sgwennu mewn arddulla penodol, neu am themau arbennig. Felly oeddwn ni'n teimlo, mae yna le ar gyfer ryw lwyfan chydig bach yn amgen, rhywbeth gwahanol, rhywbeth efo ysbryd eitha ifanc, DIY, i gyhoeddi gwaith pobl ifanc fel ni sy'n dechrau arni, ond dim hynny yn unig chwaith felly. Oedd o'n dechrau o'r pwynt yna, ond yn sicr oedd o eisiau fod yn ofod oedd yn agored i bawb. Ba bynnag gefndiron yn sgwennu, be bynnag oedd safon i Cymraeg nhw, be bynnag oedd nhw eisiau sgwennu amdano fo. Oedden ni eisiau gwneud trio gwneud lle i'r pethau hynny. Oedden ni hefyd yn teimlo ar y pryd yn wrthryfelgar braidd bod ni ddim eisiau bod yn ddibynnol ar unrhyw arian grant, a mae hwnna'n egwyddor sydd wedi parhau drwy gydol cyfnod y stamp. Felly oedden ni'n mynd i roid cynnig ar ffurfio rhywbeth bydda'n cynnal ei hun. A'r syniad ddechrau oedd bydda fo jyst yn wefan greadigol lle bydda gwaith sgwennu'n benna, ond falle hefyd celf adolygiadau, gwaith amlgyfrwng hefyd yn cael lle, ac bydda ni'n cyhoeddi gwaith newydd gan awdur o Gymru trwy gyfrwng y Gymraeg ar wefan ystamp.cymru bob wythnos gan ddechrau, dwi'n meddwl, yn wythnos ola 2016. Ac gafon ni ymateb rhyfeddol, gafon ni ddechrau drwy wahodd rhai o'r pobl oedd ar y cwrs efo ni, ar gwrs olwen felly. Felly, y peth cyntaf oedd ei gyhoeddi oedd stori fer gan awdur ifanc o'r enw Ifan Thomas Jenkins, a oedd o wedi dod yn agos at un o brif wobrau'r urdd, ac felly fod i'r person cyntaf nath ni gyhoeddi erioed. Ac o hynny, oeddwn ni cyhoeddi pethau'n wythnosol, ac yn fuan iawn nath ni sylwi bod yna alw am rhywbeth oedd yn fwy fel cylchgrawn hefyd, a cylchgrawn print. Felly dyma ni yn meddwl, oce, be nawn ni, achos oedd rhedeg gwefan oeddwn ni'n gallu gwneud hynny am ddim, ond oeddwn ni sylwi, reit, os da ni eisiau gwneud cylchgrawn print, fe rhaid i ni ddisoddi rhywfaint arian. Felly, be nath ni'n benderfynu oedd bod pawb yn rhoi 30 punt i fewn mwyn argraffu 100 copi o'r rhifyn cyntaf. Mae hwnna'n argraff gyda llaw o faint mae cost argraffu wedi mynd i fyny, bod ni wedi gallu argraffu 100 am 120 o bunna. Dwi'n meddwl sa'n ni'n bosib heddiw, ond so nath ni argraffu 100 copi o'r rhifyn cyntaf stamp, gath ei gyhoeddi mis Mawrth 2017, gath ei lansio yn y cwp yn Aberystwyth, gath ei barti mawr, a nath ni ddechrau fanna. Nath cylchgrawn stamp redag am 11 rhifyn, nath o ddatblygu rhywbeth mawr, oedd yn cynnwys celf, lot o golofna rheolaidd, adolygiadau, dienw, ysgrifa, bob math o bethau. Doedd hwnna i ben yn 2021, jyst achos oedd wedi rhedeg i gwrs, really, ac oedd o'n mynd yn bach o fwystfil, oherwydd mae'n gwaith ni arno fo'n wirfoddol. Ond rhywbeth nath ni ddechrau wedyn yn 2019 oedd cyhoeddi llyfrau, felly nath ni gychwyn drwy cyhoeddi cyfrol gyntaf Carol Bryn o farddoniaeth, a da ni wedi mynd o hynny, a does na ddim un o'n ni wedi rhoi unrhyw arian personol i fewn ers y 30 punt gwreiddiol na nôl yn Ngwanwyn 2017. Felly mae'r cyfan wedi tyfu'n eitha
organig a hunan gynhaliol allan o hynny. Felly, dwi'n gobeithio beth ni'n neud ydy cyhoeddi ambell i awdur cyfoes sy'n efo rhywbeth chydig bach yn wahanol i ddeud ac yn gwneud hynny efo ethos DIY cydweithredol annibynnol. Mae hynna wych, a mae gymaint o wyllus da, a fel ti'n dweud bod chi'n gwneud gymaint ohono fo'n yn wirfoddol yn da, wedi esgor ar bethau anhygoel i awduron yng Nghymru. Cyn i mi fynd yn ôl at Megan, wel, jyst i'ch camol chi chydig yn fwy ynglyn â'r cyfrolau unigol, dwy enghraifft falle dop ym mhen, cyfrol Caryl Bryn wedi wneud yn ardderchog do yn gwobre llyfr y flwyddyn ac yn cystadlu'n erbyn beirdd sydd wedi'w sefydlu a beirdd sydd yn barddoni ers blynyddoedd lawer. A hefyd y cyfrol ddiweddar Meleri Davies, felly cyfrol diweddarach chi, os dwi'n gywir, a dwi'n gweld yn aml iawn ar, mae yna un arall oes, ie, ddrwg gynna i. O'n i pridio fanna Iestyn ti ar mute, cyfrol Joe Heidi wedi dod allan hefyd yn dod ddiweddar. Ond ie, cyfrol Mel wedi cael i'w ail argraffu deirgwaith, ydw i'n gywir yn fanna? Do, mae'r trydydd argraffiad ar ei ffordd wrth yma, dwi'n gwybod. Felly, ie, cyffroes. Gwych iawn, a mae'n hyfryd gweld enwau sy'n lled newydd yn y byd cyhoeddi'n dod drwy systemau'r stamp ac wrth gwrs enwau newydd i weld yn eich cylchgrawn ffosfforws chi hefyd. Ond ei draw at y ti Megan, ac falle i droi hynny ar ei ben yn llwyr, achos bod ti wedi bod yn ymwneud efo y stamp hefyd, dwi'n gwybod, mi wyt ti wedi cyhoeddi lot o lyfrau bellach drwy system eitha traddodiadol cyhoeddi Cymraeg, os lyci di. Wedi cyhoeddi dipyn o lyfrau hefo'r lolfa ac efo gweisg eraill. A dwi'n gwybod bod yna lot o'r gynllidfa yma heddiw wedi dod yma mewn ffordd i ddysgu mwy am ddatblygu fel awdur. Felly tybed ti siarad chydig ynglyn â'r broses o gyhoeddi llyfr yn draddodiadol hefo gwasg yng Nghymru. Falle, os da ni'n gallu siarad am dy waith cyntaf un di, sut ddoth hynny i ddigwydd a'r wasg nath gysylltu'n hytrach efo ti, neu ti a thatyn nhw? Siarad chydig am y broses, a na i neidio mewn os oes gen i gwestiynau, achos dwi eisiau gwybod hefyd. Gret, diolch Lisa. Ie, wrth gwrs. I fod yn gwbl onest, oedd y broses yn chydig bach yn haws nag o'n i wedi disgwyl. Felly, nes i dechrau sgwennu Tyl yr Awyr i ddechrau fo heb y bwriad o gyhoeddi, o'n i jyst yn sgwennu llyfr fatha cysur i fi fy hun mewn ffordd. Ond wedyn, nath o gyrraedd pwynt lle nes i rannu fo efo cwpl o bobl ac oedden nhw'n di joio be oedden nhw wedi darllen. A wedyn ni'n meddwl, lle bod o digon da i gael ei gyhoeddi. A wedyn, nes i rifo at Gwasg y Lolfa. Ac o gyda nhw ddiddordeb, a wedyn nath nhw gyhoeddi llyfr erbyn diwedd y flwyddyn honno. Felly, oedd o, proses haws nag o'n i wedi disgwyl mewn gwirionedd. Ond mae'n wahanol yn dibynnu ar y wasg a dibynnu ar broses yr awdur hefyd, achos dwi'n gwybod yn aml iawn ges i grant gan y Cyngor Llyfrau am Tyl yr Awyr ar ôl i fi orffen y nofel, ond dwi'n gwybod bod yn fwy o help i awduron os wyt ti'n sgwennu y penodau cychwynnol a'i danfon nhw i mewn, a wedyn synopsis a weddill y nofel, a wedyn fedri di gael grant wedyn am hynny i gefnogi di orffan gwblhau'r nofel lle. Ond nes i digwydd bod sgwennu'r llyfr dros yn ystod gwylio'r haf dros chydig o flynyddoedd, felly o'n i'n ffodus iawn bod gynnu fi'r amser i wneud hynny. Ond felly mae'n dibynnu ar broses yr awdur a'r be mae'r wasg isio, ond mae'r gweisg, mae'n eitha hawdd cysylltu efo gweisg yn y byd Cymraeg yn ffodus iawn, felly, a maen nhw wastad yn chwilio am leisiau newydd. Ac dych chi gyd yn leisiau newydd cyffroes iawn, felly dwi'n siŵr fysa unrhyw un yn hapus i, nid yn unig i gyhoeddi, ond i'ch cynghori chi hefyd. Mae yna olygyddion ffeind iawn allan yna sydd yn hapus iawn i helpu awduron newydd.
ond os ydych chi eisiau mwy o fanylion, dwi hefyd yn hapus i helpu unrhyw un os ydych chi eisiau cysylltu unrhyw bryd wrth gwrs a Iestyn mynd, mae'n siŵr. Achos mae'n gallu bod yn heriol fyd gyrru waith allan i fewn i'r byd cyhoeddi. Yn wedi os ti wedi sgwennu nofel gyfa. Dwi'n nabod gymaint o bobl sy'n awduron gwych a sy'n wedi cwblhau nofela cyfa, ond dyn nhw jyst heb yrru fo fewn i wasg achos gyda nhw ddim yr hyder. Ond mae'n scary i wneud yna i yrru fo i fewn i wasg. Dwi'n cofio'r teimlad yna, mae'n ofnadwy o frawychus, oedd a disgwyl am ymateb gan rywun proffesiynol yn y maes, ond os ydych chi wir yn angerddol am y llyfr ydych chi wedi sgwennu, ac os ydych chi wedi cwblhau nofel, mae'n dangos bod chi'n angerddol amdano fo. Mae'n debygol iawn wedyn y bydd rhywun arall efo'r un angerdd, a ydych chi jyst angen ffeindio'r golygydd iawn wedyn. Hyfryd, mae hwnna'n gyngor gret, diolch o galon i ti. A fel ti'n sôn, mae gweisg ar gael i ymateb i ymholiadau, dwi'n siŵr, ac i gynghori ynglyn â sut mae prosesau cyhoeddi nhw'n gweithio, sut mae'r broses grantiau, dwi'n gwybod y broses grantio yn wahanol i wahanol awduron hefyd, a mae'n system eitha gymleth ar un ffordd, ond mae yna bobl ar gael i gynghori'n does drwy'r adeg. Sut brofiad oedd ei weithio hefo golygydd, a ti'n deud fan'na bod o'n un peth eitha brawychus i yrru dy waith at wasg yn y lle cyntaf, gallai ddychmygu bod syniad o ollwng gafel ar rhywbeth ti wedi treulio oriau o dy fywyd yn ei greu. Sut wedyn oedd y profiad o dderbyn falle adborth neu cais i newid rhywbeth? Sôn chydig am hynny. Wel, pan ti'n sgwennu nofel neu gerdd neu unrhyw beth, i ddechrau, mae'n dyfabu di ydyw de, mae'n teimlo mor agos os dy galon di, mae'n mor bersonol, mae'n bron fel dangos rhyw fath o glwy amrwd i rywun. Pan ti'n dangos o, mae'n jyst yn teimlo mor, mae'n wir yn deimlad personol iawn, yn beth personol iawn. Felly, mae rhannu fe efo rhywun arall a disgwyl cael ymateb yn beth gallu bod yn frawychus, yn enwedig os dyn nhw'n bwyntiau negyddol sy'n jyst yn dechrau arni. Mae pethau fel wir yn gallu cnocio chdi lawr, ond rhaid chdi gofio bod yr ymateb ti'n gael gan bobl proffesiynol i gyd yna i helpu chdi sicrhau bod y llyfr y gorau mae'n gallu bod pan mae'n cael ei gyhoeddi. Ond mae profiad ges i'r fraint o weithio efo Meini Edwards sydd yn olygydd arbennig, a dwi'n gwybod bod chdi wedi gweithio efo hi hefyd efo Cyfres y 5 Iestyn. Mae hi'n ffantastig, ac oedd hi jyst mae'n jyst mor graff a mor brofiadol ac yn ffrind da iawn erbyn hyn hefyd. A mae'n bwysig cael perthynas da efo golygydd, dwi'n meddwl, achos mi fyddech chi'n mae'n debyg iawn byddech chi'n anghytuno rai pethau, mae rhaid i chi wthio trwy hynny a wneud yn siŵr bod chi'n cymodi, bod yna falans yna, ac hefyd, ond mae rhaid chi gofio yn y pen draw hefyd bod nhw yna i helpu chi i greu'r llyfr gorau posib. Ac ond yn ffodus iawn, dwi heb di gael lot o anghytuno, ond mae'n gallu bod yn brofiad, mae'n hollol wahanol unrhyw brofiad arall yn yr ysgol a brifysgol a falle. Mae'n jyst yn, achos bod o'n gydweithio proffesiynol, ond mae'n bwysig cofio bod nhw jyst eisiau cael y llyfr gorau posib allan, a maen nhw ar eich ochr chi, a mae'n jyst yn brofiad arbennig gweithio efo rywun sy'n mor brofiadol yn y byd llyfrau, ac mae'n beth hyfryd, ond mae'r golygyddion yn y byd Cymraeg i gyd yn bobl rhagorol a phrofiadol, a mae sgiliau nhw'n yn uchel iawn, felly dwi'n siŵr pwy bynnag ydych chi'n gweithio efo, gewch chi brofiad arbennig. Da, oeddwn ni siarad gyna am yr ewyllys da o ran y stamp, ond mae eisiau cydnabod y golygyddion sy'n gweithio i'r gweisg traddodiadol hefyd o bosib. Mae nhw dan bwysau aruthrol ar hyn o bryd, a ni gyd yn ymwybodol o'r heriau o ran yr ariannu, ac mae'n diolch ni'n fawr iddyn nhw'n dydy. Cyn i fi adael i ti fynd, Megan, beth sy'n ni gael jyst cyffwrdd yn sydyn efo'r syniad o asiant llenyddol, agent ynde. Mae o'n wrach yn gysyniad eitha diarth i ni yma yng Nghymru, yn dydy, yn enwedig trwy gyfrwng y Gymraeg. Does 'na
Bryn asiantwyr yn byw yma yng Nghymru. Dwi bob tro pan dwi'n clywed y gair literary agent yn meddwl yn sydd am Lundain. Da ni'n nabod ambell un sydd yn siarad Cymraeg ond yn gweithio yn Llundain. Mae gen ti chydig o brofiad o weithio hefo asiant. Ydw i'n gywir gyntaf cyn bwrw ymlaen? Tybed, sy'n ni'n cael jyst holi chydig am hynny, sut ddoth hynny i fod? Ac ydy o wedi agor unrhyw ddrysau ti i ddatblygu dy waith, falle? Ti hwn ti Gymru? So jyst sôn chdi bach gyntaf pam nes i benderfynu chwilio am asiant. So, ar ôl i fi gyhoeddi Teulu'r Awyr, y bwriad wedyn i fi efo sgwennu oedd i drio cael gymaint o bobl â phosib i ddarllen y llyfrau ac i gyfarfod ar cymeriadau dwi wedi creu. Achos, fel o'n i'n sôn gynna, oedd y cymeriadau yn y nofel Teulu'r Awyr, oedden nhw'n ofnadwy o bwysig i fi yn ystod fy arddegau a ugeinau cynnar hefyd. Ac oedden nhw'n gysur mawr i fi, ac felly o'n i wir isio rhoi cyfle i bobl tu hwnt i Gymru i gyfarfod ar cymeriadau yma, ac gobeithio fydden nhw'n gysur i fwy o bobl ifanc hefyd. Felly, nes i gyfieithu Teulu'r Awyr i'r Saesneg a nes i gysylltu efo chydig o asianta ac yn ffodus iawn. Ges i arwyddo cytundeb efo asiant drwy hynna lle efo diddordeb yn yr nofel Saesneg, a mae'r cyhoeddi'r fersiwn Saesneg yn symud yn ei flaen ar hyn o bryd. Felly, mae cael asiant yn... Os ti jyst yn sgwennu'n Gymraeg, ti'n sicr ddim angen asiant. Ond os wyt ti efo bwriad sgwennu'n Saesneg, eisiau sgwennu'n y ddwy iaith, dwi'n meddwl, mae'n dibynnu beth dy fwriad di, achos ti'n gwybod bod chdi Iestyn wedi cyhoeddi yn Saesneg efo gweisg annibynnol gwych. Ond os wyt ti, fel fi o ran y mwriad di, pan dwi'n sgwennu'n Saesneg ydi i gael y cymeriadau mae gyfarfod gymaint o bobl ifanc a phosib. Ac os mae dy fwriad di ydi i gyrraedd cynulleidfa ehangach drwy gyfrwng y Saesneg, mae cael asiant, dwi'n meddwl, yn beth angenrheidiol. Ond... achos mae gyda nhw'r cysylltiadau efo'r gweisg mwy yma yn Llundain, a thu hwnt ar gweisg mwy yng Nghymru hefyd. Ond hefyd, dwi'n meddwl sy'n bwysicach pan gen ti asiant ydy maen nhw'n cwffio dros chdi. So maen nhw'n darllen dy gytundebau di gyd, maen nhw'n cwffio i gael tal mwy i chdi efo'r grantiau ar unrhyw weithdai neu be bynnag, hyd yn oed os ma'n wbath bach, maen nhw'n cwffio i gael y tal gorau posib i chdi. Maen nhw'n jyst yn wych cael rhywun yn dy gornel hefyd, achos fel o'n i'n sôn gynna, mae sgwennu'n gallu bod yn beth ofnadwy o unig. Felly mae cael asiant sydd wastad yn rhyw fath o cheerleader mewn ffordd yn beth hyfryd hefyd. Ond o ran ym mhrofiad i, dwi'n mond i bod yn gweithio asiant ys drwy blwyddyn a hanner, ac mae jyst yn wych cael rhywun sydd fatha ryw rwyd mewn ffordd y ddaldi, ac rhywun sydd yn dy gefnogi yn dy yrfa sgwennu. Felly, os ydych chi'n bwriadu fatha, a mae wedi helpu yn y byd sgwennu Cymraeg hefyd, efo cytundebau felly, ond yn enwedig os ti'n bwriadu mynd i fewn i'r byd Saesneg, mae cael asiant yn beth gwbl angenrheidiol os mae dy fwriad di ydi cyrraedd y gynulleidfa ehangach na. Ond dwi'n gwybod bod yn wahanol i bawb, a dydy cael asiant ddim yn gweithio nac yn angenrheidiol i bawb o bellffordd. Mae jyst yn dibynnu beth ydy fwriad di fel awdur, a sut wyt ti'n gweithio fel awdur, dwi'n meddwl hefyd. Ond eto, os oes rhywun eisiau unrhyw gyngor efo ffindio asiant, dwi'n hapus i helpu. Diolch, Megan. Diolch i ti am roi cip i ni mewn ffordd tu ôl i'r llen, achos dwi'n meddwl, fel o'n i'n sôn gyna, bod yn rhywbeth eitha diarth i ni, felly mae'n braf iawn clywed y brofiadau di. Da ni rhedeg allan amser, a dwi'n panicio, achos mae gennau 100,000 o bethau dwi eisiau gofyn i chi'ch dau, ond does gen i ddim o'r amser, felly rhaid fi drio dewis yn ddoeth rwan. Felly ai draw yn ôl ti Iestyn, achos dwi'n poeni braidd bod fi wedi bod yn holi ti ynglyn â'r holl bethau ti'n i'w ddarparu ar gyfer awduron eraill yn cynnwys
oedden ni'n sôn amdan cylchgron o stamp, cyhoeddiadau'r stamp, ffosfforws. Ti hefyd yn cynnal pnawn open mic a pnawn sy'n rhoi llwyfan i awduron newydd yn aml iawn i berfformio eu gwaith fe hynny mewn gofodau difyr iawn fel caffis cymunedol ag ati, a da ni mor ddiolchgar i ti am drefnu ac am gadw'r sîn lenyddol yng Ngogledd Cymru mor fywiog. Ond dwi heb siarad amdano ti yr awdur ryw lot, felly tybed sy'n ni gael holi ti ynglyn â hynny, achos ti ar hyn o bryd wrthi yn paratoi i gyhoeddi rhywbeth arbennig iawn. Tybed ti'n siarad chydig am dy brosiect ynglyn â prosser Rhys? Ie, wrth gwrs, felly dwi, wel, nes di sôn am y ffaith bod gennau stiwdio fama, a mae'r stiwdio yma yn yr uchelfannau uwchlaw tre Caernarfon. Hynny di, mae ar drydydd llawr, felly dwi'n sbio allan ar doia'r dre. Ag yn y dre hon, yn dechrau ar 20 ganrif ddwytha, mi ddoth prosser Rhys yn 19 oed, yn fardd ifanc, i weithio ar bapur newydd yr Herald. Ac mae prosser Rhys yn gymeriad sydd wedi fy nilyn ni, neu dwi wedi bod yn ei ddilyn o, dwi'n siŵr. Ers traethawd israddedig nes i wneud yn y brifysgol, 10 mlynedd yn ôl jyst. Ac yn benodol i brydes enwog o atgof. Nes i ddechrau sgwennu am prosser Rhys o ddifri pan nes i symud i Dwtsil yng Nghynarfon. O'n i'n byw, di gwybod, 3 drws i lawr, lle nath o symud i fyw hefo Morris T. Williams yn ystod i gyfnod o yma. A be mae'r gyfrol yn wneud, y cyfan a fu rhyngom ni ydy teitl y gyfrol, mae hi yn gosod atgof yn ei chyd-destun daearyddol. Dyna di strwythur y gyfrol, mynd i'r llefydd sydd wedi ysbrydoli amrywiol ganiadau y gyfrol. Felly dwi'n licio meddwl amdano fo fel, tasa'r brydes di gyd wedi sgwennu ar bapur tresio, a bod ni wedyn yn agor map o Gymru allan ac yn rhoi y bapur tresio ar ben y map. Lle di'r llefydd da ni'n gallu adnabod yn y gerdd, a be mae'n ddeud wrthyn ni am prosser Rhys yn ei gyfnod o, ond hefyd heddiw ar ymateb i'w brydes enwog o ganrif ymlaen. Felly dwi'n cyhoeddi honno hefo Gwasg y Bwthyn. Mae Gwasg y Bwthyn wedi lleoli yma yng Nghynarfon, sy'n gret i fi, dwi wrth y modd efo gallu picio draw am banad a just sgwrs efo fy ngolygydd i, Gerwyn Williams. Ac yn addas iawn mae Gwasg y Bwthyn yn yr un rhes o adeiladau lle roedd pencadlys yr Herald Cymraeg yn ôl yn y 20au. Felly mae lot o bethau od i'r adda yn clymu sort of heddiw a ddoe yn y broses o roed y gyfrol yma at ei gilydd. Felly mae allan ebyn mis Mehefin, dwi'n mynd i lansio hi yma yn y stiwdio a mae gen i ddigwyddiadau eraill dros yr haf hefyd. Felly mae hwnna'n un o'r pethau sydd gen i ar y gweill ar y funud. Ac wrth gwrs mae mynd at Wasg y Bwthyn efo hwn yn enghraifft o, fel oedden ni'n sôn, y broses gyhoeddi fwy traddodiadol lle o'n i wedi cyflwyno cwpl o benodau a wedyn lle wedi cael grant mwyn gweithio ymhellach ar y nofel. So mae hwnna wedi bod yn braf, gwneud pethau mewn ffordd sy'n wahanol i beth dwi wedi bod yn gwneud hefo fy marddoniaeth. Felly. Difyr iawn, da ni'n edrych ymlaen at y gyfrol mis Mehefin, llongyfarchiadau mawr i ti. A ti sôn fan'na am Gaernarfon hefyd, ti hefyd yn ddiweddar wedi cael dy benodi yn fardd tref Caernarfon yn do. Sut mae hynny'n mynd a be di pethau gorau sydd wedi digwydd allan o hynny hyd yma yn gryno? Mae'n hyfryd, dweud y gwir, achos dwi'n meddwl nes ti grybwyll, gyda mae'r celfydau, mae sgwennu llenyddiaeth a bethau mae o dan warchau braidd ar hyn o bryd, a mae cael cyngor tre yn mynd ati fyddsoddi mewn penodi bardd i rôl, a mae chydig o flynyddoedd mae'n teimlo fatha bod o'n gwythio rhywfaint yn groes i hynny, a bod o'n rhyw ffordd amgen ella o noddi celfyddyd ar lefel leol. Mae'n rhywbeth dwi'n falch iawn ohono fo, dwi ddim yn honni bod mae Caernarfon yn llawn o feirdd, felly di'r ffaith bod gennau deitl ddim yn codi fi llawer i'w chlaw o bobl hynny, ond mae o'n gyfle i ysgrifennu ar alw, ysgrifennu ddigwyddiadau, a jyst defnyddio barddoniaeth fel rhywbeth cymunedol, achos mae hwnna yn rhywbeth sydd yn rhan mor gyfoethog o'n traddodiad barddol ni. A felly, dwi'n gwneud cwpl o gerddi cyhoeddus yn barod, a dwi'n meddwl y bydd na ryw 5 neu 6 y flwyddyn am o leia'r cwpl o flynyddoedd nesaf. Felly, mae'n beth gyffroes, a mae'n neis bod yma yng Nghynarfon yn gweithio ar y math yna o beth. Rhywbeth efo dyfnder iddo fo yn hytrach allan na ehangder. Mae'n rhywbeth i'r bobl sydd o'n nghwmpas i yn fy nghynefi'n agos i am hynny.
Hyfryd, diolch o galon i ti. Pob lwc efo gweddill y gyfnod fel bardd y dre. A da ni wedi redeg allan o amser, a dwi'n gwybod bod o rhywbeth mae pawb yn ddeud y gat sgyrsiau fel yma, bod ni'n biti mawr na does gennym ni fwy o amser, ond mae o'n biti mawr. A ddylswn ni falle wedi eich gwahodd chi fel unigolion i ymuno efo fi am sgwrs dros ginio, yn trech na gwahodd dau ohonych chi. Ond mae wedi bod yn fraint llwyr i ddwy'n geiriau Betty George. Mae wedi bod yn bleser ac yn fraint siarad efo chi. Cyn i pawb ddiflannu, jyst atgoffa chi i wipio draw i wefan Llenyddiaeth Cymru, llenyddiaethcymru.org, achos be gewch chi fanna ydy gwybodaeth am lot o gyfleoedd i awduron, boed chi'n awduron newydd sbon, neu'n awduron sydd hefo lot o brofiad yn barod, mae gennym ni chydig bach o gyfleoedd i bawb, ac os nad oes gennym ni, da ni'n frwd iawn yn cyfeirio pobl tuag at sefydliadau eraill hefyd, ac rhoi gwybodaeth amdan ddigwyddiadau sy'n digwydd ledled Cymru. Felly, diolch o galon i chi am eich cwmni pnawn 'ma. Gobeithio gewch chi ginio hyfryd rŵan bod hi wedi cyrraedd yn 1 o'r gloch. A dwi'n siŵr y gwelai chi'ch dau a gweddill y gynulleidfa mewn rhyw ddigwyddiad llenyddol yn fuan iawn. Diolch i chi. Diolch bawb.